Baginda bersabda menjelaskan cara menyikapi kepada keduniaan, yaitu mencari dunia untuk akhirat, mencari dunia untuk ibadah. Seorang pemuda lalu di hadapan kaum muslimin, di hadapan para sahabat. Kemudian sahabat mengatakan, kalau ini anak muda guna kekuatannya untuk jihad fisabilillah adalah satu sikap yang baik. Kata Nabi, anak muda ini kalau menggunakan kekuatannya untuk mencari rezeki agar supaya dia dapat memberi nafkah dirinya sendiri tanpa meminta kepada orang, maka dia fisabilillah. Kalau dia mencari rezeki untuk beri nafkah kepada keluarganya, dia fisabilillah. Kalau dia mencari rezeki untuk membantu orang tuanya, dia fisabilillah. Tapi kalau dia mencari rezeki untuk berbangga-bangga dengan rezeki, maka dia di jalannya syaitan. Mungkin ofisnya sama, mungkin biliknya sama, mungkin tempat kerjanya sama. Yang beza nawaitu, yang satu cari nafkah untuk tanggung jawab diri dan keluarga, yang satu untuk bermegah-megah dengan keduniaan. Maka yang satu fisabilillah, yang satu fisabilillah syaitan. Oleh sebab itu dalam Al-Quranul Karim Allah memberikan panduan cara menyikapi kepada keduniaan. Wabtaghi fima ataakallah ad-daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Tuntutlah apa yang Allah kasih kepada kamu, harta, kesehatan, keluarga, jawatan, pemikiran, semua yang Allah kasih untuk akhirat. Jadi adakah seorang itu boleh menjadi orang ahli syurga dengan kekayaannya? Ya, siapa kata tidak. Adakah dia boleh menjadi ahli jannah dengan jawatannya? Ya, itu kan dunia. Iya, tapi bukan dijadikan tujuan. Dijadikan wasilah untuk menuju al-akhirah. Di zaman baginda Rasulullah SAW ada orang kaya dicemburui oleh orang miskin. Katanya, ya Rasulullah, senanglah orang kaya ini. Apa pasal? Sebab mereka puasa macam kami, mereka sholat macam kami. Kelebihan mereka dapat bersedekah dengan harta benda mereka, sementara kami tak boleh bersedekah dengan harta benda kami. Kata orang miskin. Nabi beritahu, awalaysallahu qad ja'ala lakum ma tasaddaqun? Bukankah Allah menjadikan untuk kamu amalan yang kalau kamu buat sama dengan kamu bersedekah? Gal apa itu Rasulullah? Tasbih itu sedekah, tahmid itu sedekah, tahlil itu sedekah, takbir itu sedekah. Kata baginda Rasulullah, orang miskin memperbanyak tasbih, tahmid, tahlil dan juga takbir untuk mendapatkan pahala sedekah, karena tak boleh bersedekah dengan harta mereka. Tak ada harta. Orang-orang kaya dengar, kaum fakir miskin ini dia bersedekah dengan tasbih tahmid. Kita pun kena banyak tasbih tahmid juga. Orang kaya pun tasbih tahmid juga, selain daripada harta yang disedekahkan. Orang miskin komplain balik, ya Rasulullah, orang kaya pun tiru kami juga. Orang kayanya pun hebat juga. Di samping hartanya ada tidak dilalaikan dengan harta. Kata baginda Rasulullah, kalau begitu Allah sudah agihkanlah, kalau semuanya orang kaya, siapa yang akan diberikan oleh orang kaya daripada kalangan orang miskin? Fadlullah, anugerah yang Allah bagikan adalah berbeza satu dengan yang lain untuk saling melengkapi. Faham tak? Ada seorang bisnismen yang berjaya. Setiap kali dia dapat rezeki, dia akan bantu orang-orang miskin. Tapi dia melihat ada kelompok orang-orang yang menghabiskan waktunya untuk beribadah di masjid. Hadir majelis ilmu, hadir halaqah, ada etikaf masjid pun ramai orang-orang yang mengimarahkan rumahnya Allah. Maka dia pun jelas juga. Alah, aku dah sekian lama aku bekerja. Baik aku nak berhenti bekerja ni dah. Nah, habiskan masa untuk hadir majelis zikir, etikaf, ibadah saja. Maka dia jumpa dengan satu orang alim. Katanya, saya ingin berhenti daripada bekerja, ya, daripada berbisnis. Akan habiskan masa untuk ibadah sampai akhir umur hayat saya. Kata si alim tadi mengatakan, jangan. Jadikanlah ibadah kamu melalui pekerjaan kamu. Kalau kamu berhenti bekerja dan habiskan masa etikaf di masjid hanya berzikir sahaja, yang tolong orang miskin siapa? Yang akan bantu orang susah siapa? Jadikan bantuan kamu kepada orang-orang susah, ibadahnya kamu melalui bisnis kamu. Ya, orang masuk surga itu amalnya adalah pelbagai.
bantu orang dengan harta itu pun juga amal baik yang boleh membawa seorang ke surga. Dan kata baginda Rasulullah SAW, perumpamaan saya hidup di dunia ini adalah umpama orang yang berteduh di bawah pokok, berteduh sesaat dan menyambung perjalanan keberadaan. Berteduh di bawah pokok itu adalah masa yang dilalui semasa berada di dunia, yakni singkat. Yawma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan aw duhaha. Di hari kiamat nanti orang kalau sudah dibangkitkan di hari kiamat ditanya, berapa lama kamu hidup di dunia? Macam waktu duha dan waktu asar. Waktu asar berakhir dengan terbenamnya matahari, waktu duha akan berakhir dengan matahari condong masuk waktu zuhur. Umurnya mungkin 80 tahun, mungkin 100 tahun, mungkin lebih daripada itu. Tapi masa yang dilalui di dunia sekian lama, nanti di akhirat mereka akan mengatakan macam waktu petang sebelum terbenam matahari dan waktu duha sebelum matahari condong masuk waktu zuhur. Maknanya menganggap hidupnya di dunia walaupun sekian lama singkat setelah melihat hakikat yang ada di alam akhirat nanti. وقالوا ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون أجارنا الله وإياكم من عذاب النار. Demikian ungkapan penyesalan orang kalau berada di akhirat nanti. Ya Allah, kami dah sedar, kami dah tengok, kami dah nampak, balikkan kami ke dunia untuk beramal. Tak ada lagi peluang untuk nak kembali ke dunia, dan tiada sesiapa yang selepas mati kembali lagi ke dunia untuk beramal. Kalau satu hari baginda Rasulullah SAW dalam riwayat Al-Imam Muslim, katanya satu hari baginda Rasulullah lalu di satu laluan bersama dengan kaum muslimin. Nampak ada bangkai anak kambing yang telinganya itu kecil, agak ada cacat sedikit, tapi dah mati dah. Kemudian Nabi SAW pegang telinga bangkai anak kambing itu. Kata Nabi, ada di antara kamu yang mahu beli ini bangkai dengan 1 dirham. 1 dirham ini harganya murah. Adakah kamu mau beli harga dengan 1 dirham bangkai ini? Katanya Rasulullah, kata sahabat mengatakan, nak buat apa dengan bangkai? Mana sunabihi? Kalau begitu mau tidak kalau saya hadiahkan ini bangkai kepada kamu? Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, kalau ini binatang hidup tetap dia rendah dan tak ada nilainya sebab cacat. Apatah lagi dia mati, dah bangkai, najis, tak boleh. Kata baginda Rasulullah, fa wallahi la dunya ahwan 'ala Allah min hadza 'alaikum. Dunia ini di sisi Allah lebih hina dan lebih rendah berbandingkan kepada bangkai anak kambing ini pada kamu. Yakni kamu tak mau terima dengan membelinya walaupun 1 dirham, diberi hadiah pun kamu tak mau. Macam tu juga nilai dunia di mata Allah Subhanahu wa taala. Jadi menyikapi kepada keduniaan bukan semata-mata karena dunia, tapi sikapilah keduniaan itu sebagai jembatan menuju akhirat. Guna apa yang Allah kasih untuk akhirat? Rizki, jawatan, harta, kedudukan, apa saja yang Allah kasih. Cari nilai akhirat pada apa saja yang diberi oleh Allah, maka dia termasuk orang yang bahagia di dunia dengan hartanya, dengan jawatannya, bahagia di akhirat dengan balasan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ibadahnya melalui keduniaan semasa berada di dunia. Nah, man ta'awwada naqdal azaim hila bainahu wa bainal ghanaim. Man ta'awwada naqdal azaim hila bainahu wa bainal ghanaim. Barang siapa yang membiasakan naqdal azaim, menunda-nunda
kesungguhan dalam beramal. Al-azaim ini al-quwwah, kesungguhan. Ada orang ada kesungguhan untuk berbuat sesuatu. Kesungguhan untuk berbuat itu bila dihalang, bila dilanggar, bila ditunda, bila tidak direspon, sementara kesungguhan itu ada untuk beramal, hila bainahu wa bainal ghanaim, maka dia akan dihalang untuk mendapatkan faidah dan buah daripada kesungguhan keinginannya untuk beramal. Kata-kata ini merujuk kepada kebiasaan seseorang bila mempunyai azam berbuat kebaikan dan ingin menjadikan azam itu menjadi kebiasaan. Man ta'awwada, barang siapa yang membiasakan sehingga menjadi kebiasaan. Apa itu kebiasaannya? Ingin berbuat sesuatu ditunda, ingin melakukan satu kebaikan nanti, ingin bersungguh-sungguh melakukan hal ketaatan di-cancel. Kebiasaan yang seperti ini akan menyebabkan dia terhalang daripada mendapatkan segala kebaikan yang boleh didapat kalau dia tak cancel azamnya untuk berbuat sesuatu kebaikan.